Kucing mendengkur atau puring bukan hanya karena senang. Ada beberapa alasan di balik suara lembut itu. Berikut penyebab utamanya. 1. Rasa nyaman dan bahagia. Ini alasan paling umum. Kucing mendengkur saat dipeluk, dielus, atau sedang beristirahat karena merasa aman dan tenang. 2. Komunikasi dengan manusia atau kucing lain. Kucing sering mendengkur untuk menunjukkan "aku tidak berbahaya" atau meminta perhatian. Induk kucing juga mendengkur agar anak-anaknya bisa menemukan dan merasa tenang di dekatnya. 3. Menenangkan diri atau mengurangi stres. Saat cemas, kesakitan, atau berada di situasi tidak nyaman, kucing kadang mendengkur untuk menenangkan diri. Mirip seperti manusia yang menenangkan diri dengan bernafas dalam-dalam. 4. Membantu penyembuhan. Getaran dengkuran kucing sekitar 25-150 Hz dipercaya bisa membantu mempercepat penyembuhan tulang dan jaringan serta mengurangi rasa sakit. 5. Tanda sakit atau lemah. Jika kucing mendengkur terus-menerus tanpa sebab jelas, terutama disertai lesu, nafsu makan menurun, atau bersembunyi, itu bisa jadi tanda ia sedang tidak enak badan.